martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mangaramoti hami sahat tutikion. Tuhan tangi honon nami ma hatam nabadiai. Marasini roha mahodi hami. Todim todi parbadiai ma na mangarajai ate-ate doho pikiran nami be. Asa takas sutangi hokami jala takas huat tusihami hatam nabadiai. Amin. Horas madihita sude. Huria nahina holongan ni Tuhata. Turpuk jamita dihita ditikion. Imana tersurat di buku 5 Musa bidu 15. Mamuka sian ayat onom sahatu ayat 10 sada. 5 Musa 15 ayat onom sahatu ayat 10 sada. Tapai hutihu madirohata hujaha madihita. Ai pasu-pasuon ni Jahoba debatam doho. Songon naung pinar baga-baganai hian tuho. Jadi pasaliom mutorop akabang soparbegu. Alai dang marsali anggoho. Jala gonggomammu torop akabang soparbegu. Alai anggoho dang jadi rajaan nasida. Tungsura adong di tonga-tongamu sahalak na pogos sian haha anggim di bagasa sada sianak kahutam ditanomi si lehon-lehon ni Jahoba debatam tuho dang jadi papirommu roham jala dang jadi tutupommu tangammu marado podongammu napugusi ikor ringgaso mamuhai tangammu di ibana jala buas so pasali ibana pasikopod di ibana marguru tu godang nanahurang di ibana sairamo tidirim asa unang tubuh pikiran na jahat di bagasar roham madok songonon. Nungalam jonok taon papituhon. 5 tahun haluaon. Gabe murhing pamereng mumida dongammu napugusi. Lau sudat to mangaleho tu ibana. Gabe alu-alu honon na ho tu Jahoba. Gabe dapota dosa ho. Ikon buas lehonommu ibana. Unang pola muruk-muruk roham dina mangalehoni hotu ibana. Ai alani ido pasu-pasuon ni Jahoba debatapo disaluhut ulaommu. Doho disaluhut naji nama ni tangammu. Ai dang tagamo masadi adong halak na pogos di tonga-tonga ni tanoi. Alani ido ubahen hutona hotuho songonon. Ikor ringgaso mamuhai tangammu mangalehodongammu na tergogot jalan na pogos di bagasan tanomi. Ima sahakna. Huria nahina holongan ni Tuhata molo holan arta doho tamoraon nasai mangguhi roha doho pikirata sudah ari-ari doho pikirata holan pasari-sari portibion sai mada budoi tu pangalaho hamokuson mangahut tu diri keegoisan jala holit marsilehon-lehon manang jot-jot mai digoari si holit mangging. Songon beritaur rupani. Terberita do sahalak pengusaha ala majuni usahana. Gudang toko grosirna, mobilna, jala tanona masai bidang. Jala holan artai nama mangguhi rohana. Jala dirajumi boy pasonang rohana. Laos terberita do nang naholit do amatai. Songonima nang disadatiki.
mago ma dompet ni amattai. Jala dibae ma buah-buah tu na torop. Manangise na dapotat dompeti, dohonon nama mauliate. Jala lehonon nama hepeng tu nama dapoti gudang na 100.000 rupiah. Ia isi ni dompeti gudang na hampir 2 juta rupiah. Dohot aka surat-surat penting. Dapot ni sahalak ama ma dompeti. Jala didok rohana tumagom ma di ibana harga 100.000 rupiah sian sude isi ni dompeti. Asal ma las rohani na punasa dompeti. Jala danggabe mardosa ibana. Ujungna lau ma amatta na madapot dompeti pabuahot tujabu ni na agoan dompeti. Hape holan sahat ibana dijabu ni napunasa dompeti pitor dibuka ma lengkap dope isi disi sude isina surat-surat penting dohot hepeng 2 juta rupiah. Alai saya mengupir jala gabe marsak do rohani napunasa dompeti. Didok ibana di bagasar rohana. Amang tahe belganai molo iko lehonokku 100.000 rupiah tu amat tahun. Nina ibana ma di bagasan rohana. Molo ni modal honi nungata baan non pangomuakku. Asa unang haruar na 100.000 gabe didok matu na dapotan dompeti. Aida kula non isi ni dompeton. Adong domas. Tu dia di beko. Iko doho do masih paula komu. Sai dido na dapotan dompeti do dangadong mas isina. Ujungna gabe dia luhom ma ibana tu polisi. Dung ditakasi polisi jala martahat do na dapotan dompeti dangadong mas isina gabe didok matu napunasa dompeti. Atong dang dompet mon. Ala dang dompet mon paula mamuse tu na madapot dompeton. Jala bai mamuse buah-buah tu na torop palak jala dokma nama goi dompetmu adong do di bagasan na mas. Gabe tarhato tong ma amattai. Molo didok anot dangadong mas gabe ibana mamuse ditakut polisi. Ujungna gabe marsak ma pakilalaan na. Ima ala ni hulina gabe susah dohot pakilalaan na. Huria na hinakolongan ni Tuhatta gabe sada parsiajaran na macai arga doi dihita domu tu topi ni minggu di hari minggu na mangodolhon tu hita asa mangolu hita di bagasan roha na marsiurupan. Huria ni Tuhatta dangadong jolma na marlomoni roha gabe hatuban. Au sura boy mamilit dangadong na mamilit asa gabe hatuban ibana. Jala au sura boy mamilit sudedo pasti mamilit gabe namora. Namar pangkat na sangap jala na uli dirupa. Alai kenyataan na dang songoni. Sian na jolo sahat tu sonari sai toktong dope adong masa perhatubanon. Ragam akan na pogos dohot hapogoson masa di tonga-tonga ni nahumaliak kita. Atong bohado sikapta maradopon molo masa di tonga-tongata manang di humaliak kita akan na pogos naso mardiha-diha dohot akan na patut urupata. Laos ido nanaing odol honon ni turpuk jamita sadarion tuhita. Huria na hinaholongan ni Tuhatta masay gudang do aka aturan parnguluon na diaturhon di buku 5 musaon. Songoni nang diturpuk jamitata sadarion ima nasian 5 Musa biddu 15 ayat 6 sahatu ayat 10 sadaon manogihon akan porsea asa
patubuhon para sini rohaon dohot habasaon ni debata di parsauran nasida. Patupaon habasaon maradopon akkana pogos dohot marasini roha maradopod dongat jolma ido namanggobarhon parange ni debata. Masairiko do hape marningot pengalaman nasalpu taringot tu asini rohani debata. Songon Israel na terjauh marningot parhatubanan nasida uju di Misir. Boido akan naporsean waingon marsiajar sian pengalaman nasa diri taringot tu asini rohani debata. Mamake akka parnengotani gabe motivasi mai laho pasahaton asini roha dohot habasaron nasarupa tu akka dongata. Dipangido rohani debata na basaido asa marsiajar halak Israel naung majalo asini rohai laos marsiajar mangalehon tudonganna. Songonido nakita saluhutna. Nunga dapota nasini rohani debata hita di ngolut taon laos marsiajar mahita dohot mangalehon nang mangurupi akka dongata na patut urupata. Alani i adong madua nama carikot parsiajarata di tonga-tonga ni turpuk jamita sadarion. Na perjolo diodol hoddo tuhita manarihon akka nahurangan. Jadi martanggung jawab dusudi akan naporsea di debata asa marroha panarihon tuaka nahurangan. Marsi basa-basa dada hola ditiki gok na niula manang gudang naung tajalo. Alai manarihon nahurangan ikut tarida doi ditiki olohita jala rade berbagi nangpe tahirim di rohana hita pe hurangan do. Jadi dang jolo pai maon lubiak kita asa boi mangurupi dongata. Sian hahurangat taipe boi do hita mangurupi. Jala molotung adong jolma na taurupi hangoluanna, molotung adong jolma na heata pelua, molotung hea hita marasini roha tu sasahalak, sotung taetong marutang nasida tu hita. Sotung tapaksa nasida mabalosi tu hita. Molo songoni napautak kodo hita. Dang napaluahon. Sotung tapangasahoni gabelomo-lomot tu nasida. Molo songoni do rohata roha napamateho doi. Di partikian si sonarion boido masa akka ulau do pangalaho si songoni. Molo diurupi ibana sasahalak manang sekeluarga napai maho balos na do ibana dohot hasangapon. Na pinangido ni turpukon ima asa mabuan haluau do hita so pai mabalos sian dongat tajol mana taurupi i. Baliksa ikora jumat tado na mangulahon naung tajalo do hita disi. Gariada tahe dang sadia dope na tabahen martibakon naung tajalo sian debata. Ai didok do di poda biddu 10 sia ayat 10 pitu. Na pasali Jahoba do manangise na mardenggan basa tunapogos. Jala ibana mamaloson denggan basa nai tu ibana. Alani i molo buasi tamangalehon dakolam manggohi haporluan ni nahumalia kita na tapatupai alai doho do tahilala las roha nahi nalomohon ni debata asa tahilala laho manggohi haporluan ni dongan. Huria nahi naholongan ni tuhata parsiajaran na pedua humma si putih hatta siat turpukon ima di bagasan bulus ni rohama hita mangurupi dongata. Molo mangurupi unang masian muruk manang sian naso terjua. Alai sian bagas ni rohama manang sian roha na tulus. Dang tahirim asa dapota balosna. Molo mangurupi hita
alai marungut-ungut dang mabaor pasu-pasui. Dosa dui di adopan ni debata. Mengurupi alai dang las roha ima paraluan ni roha. Ai di haholongan i debatado halak nalas roha mangalehon. Allah mengasihi pemberi yang bersuka cita. Debata dang marnida sadia godang na si pasahatotta. Alai songo dia duhita mangalehon. Alani i kualitas ni jolma na porsea dada di ida siak kamuraon. Alai sian las ni rohana do mana rihodongan. Tudos tu sada parupuan na mabalui. Nang pehola saotik di ibana alai olo ibana mana rihot tu panurirang nai ima si Elia. Yang rohani jolma hurang maut diau. Alai rohani na porsea madok Tuhan do parbohalon. Jala Tuhan do nama narihon narikot dinguluta. Pos marohata. Mololas rohata mengurupi. Laos debata sadiri do nama masu-masu parnguluon ni nama ngurupi i. Atong songon akana pinalua ni debata hita sia dosa hamatian nang simbolis marhite-hite mudar ni Tuhan Yesus Kristus tarjou do hita saluhutna mabuak kaluau tu sadok portibion marpanarihon tua kadongan narikot si sarihonota rade jala ukap rohata marsiurupan jala mangurupi. Taparara mahaluau nasia Tuhan Yesus marhite nagabe roha marsiurupan tubuh di kita. Tung ise pehita mardongan dohot mangula naing ma panguluhon hatata nang parangeta. Molo tung petaurupi dongata naing manian na baluahon. Unang asa dibalos tuhita na denggan alai ala tahapur seai nunga jumolo hita diurupi debata. Gabe akka sibuak kaluaon dohot hanguluan mahita tuna humaliak kita saluhutna. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan debata Jehovah amanami naung takas papatarho katam nabadia itu tonga-tonga nami. Disungguli hodo hami Tuhan. Unang gabe parro hadiri hami na say lalak mamikiri holan narikot di ngolu nami. Lupa hami mangukak tangan nami mangurupi jala manarihon akan napogos marsilehon-lehon jala mardingga basa tuakana patut urupan nami. Uka roha nami jala paingot tami Tuhan. Asa marsiajar hami tu silehon-lehon dohot dinggan ni basam naung jumolo di lehokotu hami jala di sosoi ima hami marsilehon-lehon dohot tuaka dongan nami. Amen.